Kisas tambe e ta un posibilidat pa brinda un grupo di penshonado ku kisas ta kobra òf ta biba rònt di e bestaansminimum òf bou di e bestaansminimum mes pa wòrdu eksonerá di un impuesto si en kaso nan opta pa bai traha. E ta un ponensia ku mi a mira entre otro e organisashon opa a yega di bati na porta di gobièrnu pa mira ki posibilidat tin pa e grupo di penshonadonan aki ku ta den nesesidat i ku tin ku ainda kisas e posibilidat di traha. Wa, e parti ta asina ki nan ku tur esnan ku ta traha, dus no matter manera ta bisa ken bo ta, bo tin ku paga belasting ariba bo entrada. Dus den e kaso aki, dus si bo tin dus inkomstenbelasting of loonbelasting, dus bo lo tin ku kumpli ku e parti kinan. Mas ku klaro e ta kai duru na lokual ku ta e manera ta bisa e penshonadonan, pero atrobe, Esakinan ta puntonan ku nos por hiba den un reforma na momento ku Aruba finansieramente ta stabil sufisiente pa por karga e kambionan akinan. Paso por ehèmpel, ta asina kinan ku kada aña tin mas hende ku ta bai den e fondonan di penshun i esei ta indiká ku kada kambio ku bo hasi na e momentonan aki no solamente e aña aki bo mester sigurá e fondo, Pero tambe bo mester sigurá e fondo strukturalmente pa e añanan ku ta bin. Dus es desir ku bo por haya kumpli kuné tambe. Di parti e orinan di belasting, mas ku klaro na momento ku bo tin un mihó bista ariba entrada di pais Aruba, lokual nos ta hasiendo awor akinan, lokual tambe na belasting tambe nos ta invertí den e parti di digitalisashon, outomatisashon. Esei ta trese kuné tambe ku por tin un mihó compliance. I compliance, señorenan, ta trese kuné orenan ku bo tin un mihó bista i tambe e entradanan. I ora bo ta n'e momentonan ei, mas ku klaro bo por traha ariba alivionan. I entre otro riba alivionan pa por toka lokual ku ta bira e penshonadonan pa lokual ta trata e parti di belasting. Ya kaba nos a introdusí Sierto kambionan fiskal ku a brinda alivio na e penshonadonan, por ehèmpel nos a hisa belastingvrije voet, esei ta pone ku hopi penshonado ta bira kai bou di esei, dus nan no lo mester paga belasting riba entrada. Nos a pone tambe pa lokual ku ta esnan di AOV ku nan por haya tin separate heffing, manera ta yama na hulandes, dus es desir bo ta kasá, Antes bo ta nan ta pone e entrada di bo kasá huntu i despues dje nan ta kobra e belasting. Awor aki nan desde 2023 a splits esaki, esei ta pone ora nan ku e preshon ku ta paga ariba belasting esei pa e penshonado esei tambe ta bira menos. Banda di esaki tambe azv ku ta un di e dolornan grandi di penshonadonan esei tambe a kambia. Locual cu ta e parti dus di e e suma, dus di dies punto algo el a bay na seis punto algo, por na mi no tin e cifra full for di cabeza awor akinan, pero ta indica dus cu eynan tambe a duna un rebaho y ainda tin mas cosnan cu nos kier haci, pero manera mi a indica nos tin cu mester a stabilisa e parti dus financiero na pais Aruba, mehora e bista ku nos tin den esaki, proyektá anualmente kiko nos ta bai tin mester i ku e bista amplio einanan tambe ora nos por hasi kambionan den kual e ora nan penshonadonan tambe por sigui risibí mas alivio.